Pembalap MotoGP asal Spanyol, Jorge Martin, kini makin percaya diri jelang seri balap di Malaysia yang dijadwalkan akhir pekan ini. Martin optimis bisa mengunci gelar juara dunia tahun 2024 di Sepang setelah bersaing ketat sepanjang musim. Dengan performa kuat yang ditunjukkannya, Martin menjadi salah satu pembalap yang paling diunggulkan. Kemenangan di Sepang akan menjadikannya juara dunia, pencapaian yang sangat dinantikan oleh para penggemar. Tetap ikuti berita terbaru dari dunia balap. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasimu untuk update selanjutnya.